Dans le village de Cœur-Samba, à quelques kilomètres de Thiès, les baobabs dressaient leurs silhouettes noueuses contre un ciel d'azur, tandis que les champs de mil ondulaient sous la brise. Les rivières serpentant à travers la brousse scintillaient comme des rubans d'argent, et les airs doux d'une kora flottaient depuis le marché animé de Thiès. Aïssatou Ba, 20 ans, était l'étoile de ce monde simple. Sa peau d'ébène luisait comme polie par le soleil, ses yeux brillaient comme des étoiles dans la nuit, et ses longues tresses noires, ornées de perles colorées, dansaient à chacun de ses pas. Les villageois disaient que les esprits avaient sculpté sa beauté avec soin, mais son cœur, hélas, était gonflé d'orgueil. Chaque matin, Aïssatou se réveillait dans la case familiale, où l'odeur du mil bouilli et du beurre de karité emplissait l'air. Elle ignorait les appels de sa mère, Fatou, une femme de 50 ans au visage marqué par le soleil, vêtue d'un pagne wax usé. « Aïssatou, aide-moi à trier le mil », suppliait Fatou, ses mains calleuses tenant une calebasse. Aïssatou, assise devant une petite glace artisanale offerte par son père Samba, un agriculteur robuste de 55 ans, riait doucement. « Mes doigts sont trop fins pour le mil, maman. Laisse ça aux autres. » Elle huilait sa peau avec du karité, tournait la tête, admirait son reflet et murmurait « Qui est plus belle qu'Aïssatou ? Personne dans ce village, ni dans tout Thiès. Je suis faite pour un palais, pas pour un champ. » Au marché de Thiès, Aïssatou paradait dans un pagne wax bleu éclatant, son corsage scintillant sous le soleil. Les vendeuses de bissap et de beignets s'arrêtaient, les enfants cessaient de courir, et les joueurs de kora ralentissaient leur mélodie. Elle passait devant son ami Ndeye, sec marié à un forgeron modeste. « Ndeye, ton mari sent le métal », lança Aïssatou en riant, ignorant le regard blessé de son ami. « Moi, j'épouserai un roi, avec des coffres d'or et des chars à moteur. » Les villageois secouaient la tête, mais Aïssatou savourait les regards. Ce jour-là, au cœur du marché, elle heurta Mame Kadi, une griotte très respectée pour ses récits et ses tissages. Son foulard wax rouge flamboyait, mais son dos courbé vacilla, et son panier de nattes tressées s'éparpilla sur le sol poussiéreux. Les passants s'exclamèrent « C'est Mame Kadi ». Aïssatou, droite, la toisa avec dédain. « Vieille femme, pourquoi bloques-tu mon chemin? Tu as sali mon pagne. » Mame Kadi, ses yeux ridés pleins de sagesse, répondit calmement « Mon enfant, mes jambes ne sont plus jeunes. Pardonne-moi. » Aïssatou siffla « Reste chez toi, alors. Tes nattes sont aussi usées que toi. » La foule murmura, indignée. « Excuse-toi, Aïssatou. Elle est ton aînée. » Mais Aïssatou tourna les talons, son pagne virevoltant. Mame Kadi ramassa ses nattes, puis leva une corde de kora sacrée vers le ciel. Sa voix, comme un vent ancestral, retentit « Aïssatou, ta beauté s'effacera comme la rosée si ton cœur reste fermé. Que ton orgueil devienne ta leçon, jusqu'à ce que tu vois les autres. » Le marché se tut, les notes de kora s'évanouirent, et Aïssatou, riant nerveusement, s'éloigna, un frisson dans le dos. Si cette rencontre vous intrigue, likez la vidéo, abonnez-vous pour la suite, et commentez « Que va devenir Aïssatou ?» L'histoire commence. La nuit tombait sur Cœur-Samba, enveloppant les baobabs d'une lueur argentée. Dans la case familiale, où l'odeur du mil séché se mêlait à celle du beurre de karité, Aïssatou s'agitait sur sa natte. Une chaleur étrange parcourait sa peau, comme si le vent portait un murmure brûlant. Elle se leva, tremblante, et s'approcha de sa petite glace artisanale. Un craquement déchira le silence. Une fissure zébra le miroir, et son reflet vacilla, flou, presque étranger. Aïssatou retint un cri, son cœur battant comme un tam-tam. « Ce n'est qu'un rêve », murmura-t-elle, mais ses doigts, effleurant son visage, sentaient une rugosité inhabituelle. Au lever du soleil, les coqs chantaient, et les premières notes d'une kora résonnaient depuis le marché de Thiès. Aïssatou se précipita vers la glace, et un hurlement déchira la case. Sa peau d'ébène, autrefois luisante, était terne comme la poussière des champs. Ses yeux étoilés semblaient voilés, et ses tresses, jadis épaisses, pendaient en mèches clairsemées. « Je suis maudite !» cria-t-elle, courant vers Fatou, qui triait du mil dans la cour. Sa mère, en pagne wax fané, lâcha sa calebasse et l'enlaça, des larmes roulant sur ses joues marquées par le soleil. « Ma fille, c'est ta fierté. Tu as offensé Mame Kadi, une griotte sacrée. Son pouvoir vient des anciens. » Samba, rentrant des champs, posa une main lourde sur l'épaule d'Aïssatou. « Tu dois réparer cela, » dit-il, sa voix grave. Désespérée, Aïssatou courut au marché de Thiès, cherchant Mame Kadi parmi les étals de bissap et de wax. Les vendeuses détournaient les yeux, chuchotant, la beauté d'Aïssatou s'est envolée comme une plume au vent. Les enfants, autrefois émerveillés, s'écartaient. Honteuse,
Aïssatou couvrit son visage d'un foulard et retourna à cœur sans bas, où elle drapa sa glace d'un tissu. Elle s'enferma dans la case, refusant de voir le monde. Les rires des villageois, les chants des pêcheurs au bord de la rivière, tout lui semblait lointain. Un soir, alors que les étoiles scintillaient au-dessus des baobabs, un voyageur apparut à cœur sans bas. Ibrahima, vêtu d'un boubou poussiéreux, s'assit sous un manguier, sa Cora à ses côtés. Il demanda à voir Aïssatou. Fatou l'amena à la case, où Aïssatou, cachée dans l'ombre, écouta. Les esprits ont parlé à travers Mamkadi, dit Ibrahima, ses yeux doux brillants. Ta beauté s'est éteinte car ton cœur est fermé. Pour briser la malédiction, apprends l'humilité auprès de ceux que tu méprises. Cherche-les au village, dans les petites choses. Aïssatou, tremblante, murmura, comment puis-je changer? Ce n'est pas moi. Ibrahima secoua la tête. Ton reflet n'est que le début. Seule, Aïssatou s'agenouilla près de la rivière, son foulard glissant. L'eau reflétait une étrangère, peau rugueuse, yeux ternes. Elle éclata en sanglots, ses larmes troublant l'eau. Les paroles de Mamkadi résonnaient, que ton orgueil devienne ta leçon. Pour la première fois, Aïssatou sentit un vide plus profond que sa beauté perdue. Sous les étoiles, elle chuchota, je veux essayer. Le vent porta sa promesse, et un son de Cora, doux et lointain, sembla répondre. Sous le ciel brûlant de cœur sans bas, les champs de mil frémissaient et les baobabs projetaient des ombres tachetées. Aïssatou, le cœur lourd, ne pouvait plus fuir le poids des mots d'Ibrahima. Apprends l'humilité auprès de ceux que tu méprises. Sa beauté ternie, peau rugueuse, yeux voilés, tresses clairsemées, la hantaient, mais un feu nouveau naissait en elle. Elle quitta sa case, abandonnant le foulard qui cachait son visage, et marcha vers la rivière, où les femmes lavaient des pagnes wax aux motifs éclatants. Ndey Sek, en robe pagne verte, l'aperçut et sourit, surprise. Aïssatou, viens porter une jarre. Lança-t-elle. Hésitante, Aïssatou saisit une calebasse, l'eau éclaboussant ses mains autrefois si délicates. Les femmes murmurèrent, mais Ndey rit, éclaboussant Aïssatou en plaisantant. Pour la première fois, Aïssatou rit aussi, un son clair comme une note de Cora. Dans la cour familiale, Fatou triait du mil, son pagne wax fané taché de sueur. Aïssatou s'agenouilla à ses côtés, ses doigts s'écorchant sur les grains durs. « Maman, apprends-moi » murmura-t-elle. Fatou, émue, lui montra comment moudre, leurs mains travaillant en rythme. Samba, rentrant des champs dans un boubou poussiéreux, s'arrêta, un sourire discret sur son visage buriné. Plus tard, Aïssatou rejoignit les femmes du village pour tisser des nattes sous un manguier. Ses doigts maladroits trébuchaient, mais Ndey, patiemment, corrigeait ses erreurs. « Tu apprends vite » dit-elle, et Aïssatou rougit, un éclat nouveau dans ses yeux ternes. Un soir, elle croisa une aînée vendant du bissap au marché de Thiès. Autrefois, Aïssatou l'aurait ignorée. Cette fois, elle s'arrêta, offrit un sourire et tendit une calebasse de 1000 en guise d'excuse pour son ancienne arrogance. La vieille femme hocha la tête, murmurant « Ton cœur s'ouvre ». Les villageois, jadis critiques, commencèrent à chuchoter autrement « Aïssatou change ». Les enfants, qui l'évitaient, s'approchèrent, curieux, lorsqu'elle partagea des mangues sous un baobab. Pourtant, chaque nuit, Aïssatou contemplait son reflet dans l'eau de la rivière, toujours terne, et un doute persistait. « Est-ce assez » murmurait-elle. Une nuit, sous un ciel étoilé, elle rêva de Mamkadi. La griotte, foulard wax rouge flamboyant, jouait une Cora dont les cordes brillaient comme la lune. « Ton cœur s'ouvre, mais il doit encore grandir », dit-elle, sa voix douce comme le vent. Aïssatou se réveilla, le cœur battant, un écho de Cora résonnant dans l'air. Le lendemain, au marché, Ibrahima réapparut, sa Cora à la main, son boubou blanc scintillant sous le soleil. « La beauté véritable naît dans l'âme », dit-il, ses yeux doux la fixant. « Continue, Aïssatou. Les petites choses comptent. » Elle hocha la tête, déterminée, et retourna à la rivière, portant une jarre avec Ndey. Les villageois la regardaient différemment, et pour la première fois, Aïssatou sentit une chaleur qui n'avait rien à voir avec son ancienne beauté. Elle sourit, ses mains calleuses serrant la calebasse, prête à apprendre encore. Le soleil caressait cœur sans bas, illuminant les baobabs et les champs de mil où les villageois s'affairaient. Aïssatou, désormais méconnaissable dans son humilité, s'était intégrée au cœur du village. Ses mains, jadis trop fines pour le travail, portaient des jarres d'eau avec aisance, et son rire résonnait auprès des enfants qu'elle aidait à lire sous un manguier. Ses tresses clairsemées et sa peau terne ne la définissaient plus. Un éclat nouveau brillait dans ses gestes. Ndey Sek, en pagne wax coloré, la regardait avec fierté, comme une sœur retrouvée. « Tu es l'une des nôtres maintenant »
dit-elle, tissant une natte à ses côtés. Chaque soir, Aïssatou rejoignait les fêtes du village, où les tam-tams et la kora emplissaient l'air d'une énergie vibrante. Elle chantait des airs wolof, sa voix claire s'élevant sous les étoiles, et dansait avec les femmes, ses pagnes simples virevoltant. Les villageois, qui l'appelaient autrefois la fière, murmuraient maintenant « Aïssatou est la fille du cœur ». Elle aidait Samba à réparer des cases en banco, ses mains calleuses maniant l'argile avec soin. Fatou, observant depuis la cour, essuyait une larme, son pagne wax usé dansant dans la brise. « Ma fille a trouvé sa voie », murmura-t-elle. Une nuit, sous un ciel scintillant, Aïssatou rêva de Mamkadi. La griotte, drapée d'un foulard wax rouge, tenait une kora dont une corde brillait comme un fil d'argent. « Tu as appris à voir les autres, » dit-elle, sa voix douce comme une rivière. « Prends ceci, et que ton âme brille. » Elle tendit la corde sacrée. Au réveil, Aïssatou trouva une vraie corde de kora près de sa natte, scintillant faiblement. Le cœur battant, elle courut à la rivière, où l'eau claire reflétait son visage. Sa peau d'ébène luisait à nouveau, ses yeux étincelaient comme des étoiles, et ses tresses, épaisses et ornées de perles, dansaient dans le vent. Elle pleura, non pour sa beauté revenue, mais pour la paix dans son cœur. Au marché de Thiès, sous les regards ébahis, Aïssatou s'avança, vêtue d'un pagne wax bleu doux. Elle s'agenouilla devant les aînés, offrant des nattes tressées et s'excusant pour son ancienne arrogance. « J'ai été aveugle, » dit-elle, la voix tremblante. « Merci de m'avoir appris à voir. » Les vendeuses de bissap applaudirent, les joueurs de kora jouèrent plus fort, et Ndei l'enlaça, riant. Même les enfants couraient autour d'elle, criant son nom. Fatou et Samba, tenant des calebasses de mil, souriaient, fiers. Pourtant, Aïssatou savait que sa beauté extérieure n'était qu'un écho de son changement intérieur. Elle serra la corde de kora dans sa main, sentant la présence de Mamkadi, et promit de ne jamais oublier cette leçon. Le soleil se levait sur Cœur Samba, peignant les baobabs et les rivières d'une lumière dorée. Aïssatou, transformée, était devenue le cœur du village. Sa peau d'ébène scintillait à nouveau, ses yeux brillaient comme des étoiles, et ses tresses, épaisses et ornées de perles, dansaient dans la brise. Mais c'était sa gentillesse qui rayonnait le plus. Elle aidait les enfants à lire, tissait des nattes avec les femmes, et partageait des calebasses de bissap avec les aînés. Les villageois, qui l'avaient jadis critiquée, l'appelaient désormais la fille de l'âme. Fatou et Samba, observant depuis leur case, souriaient, leur pagne wax usé contrastant avec l'éclat de leur fierté. Aïssatou s'associa à Ibrahima, le griot errant, pour bâtir une école sous un baobab. Elle portait des briques en banco, riait avec les enfants, et peignait des murs aux couleurs du wax. Ibrahima, sous les étoiles, révéla son secret, les esprits m'ont envoyé pour guider ton cœur. Sa kora jouait des notes qui semblaient danser avec le vent. Lors d'une fête à Thiès, les tam-tams et le mbalax enflammaient la foule. Aïssatou, en basin bleu éclatant, joua la corde sacrée de Mamkadi sur une kora, ses mélodies touchant les cœurs. Moussa, un jeune artisan au sourire doux, la regardait, émerveillé. « C'est ton âme que j'aime », murmura-t-il, son boubou simple contrastant avec sa sincérité. Leur mariage, sous un dais de wax coloré, fut une célébration vibrante. Mamkadi, revenu pour l'occasion, son foulard rouge flamboyant, bénit l'union avec des chants wolof. Les femmes dansaient en pagne wax, les hommes battaient des tam-tams, et les enfants couraient, riant. Aïssatou, radieuse, échangea des vœux avec Moussa, promettant un amour ancré dans le respect. Ndei sec, en pagne vert, l'enlaça, tandis que Fatou et Samba pleuraient de joie. Aïssatou offrit des petits miroirs aux enfants, non pour admirer leurs reflets, mais pour qu'ils y voient leur propre valeur. « La beauté est dans le cœur », dit-elle, serrant la corde de kora. La légende d'Aïssatou se répandit à Thiès, portée par les notes de kora et les récits de Mamkadi. Elle visitait les marchés, saluait les aînés, et aidait à planter des manguiers, son rire mêlé au chant des pêcheurs. Moussa, à ses côtés, forgeait des outils pour l'école, leur amour grandissant comme les baobabs. Une nuit, sous un ciel étoilé, Aïssatou joua la kora près de la rivière, remerciant les esprits. « Je ne serai plus jamais aveugle », murmura-t-elle. Cœur Samba prospéra, et la morale de son histoire devint un proverbe. La beauté sans cœur s'efface, mais l'humilité fait briller l'âme. Si cette fin vous inspire, likez la vidéo, abonnez-vous, et commentez, Aïssatou a-t-elle trouvé l'éclat éternel? Partagez cette légende.